babak kedua kesebelasan tim Juku Eja PSM Makassar dan Laskar Insan Bulang Kalteng Putra. Baik, hadirin, kami mohon untuk berdiri. Marilah kita mengheningkan cipta atas meninggalnya Alpin Lestaluhu. U16. Hening cipta dimulai. Hening cipta selesai. Semoga Alpin Lestaluhu diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Bali, General Koordinator Muhammad Arifin dan Media Officer Sulaiman Abdul Karim. Wasit cadangan Yudi Nurcahya dari Jawa Barat. Inspektur Wasit Ngurah Putra Agung dari Bali. Match Commissioner I Made Winarka dari Bali. General Koordinator Muhammad Arifin dan Media Officer Sulaiman Abdul Karim. pemain untuk Kalteng Putra, nomor punggung 24, Fajar Handika keluar digantikan oleh 15, Dendi Agustan Maulana keluar, digantikan oleh nomor punggung 14, Michael Bonjozi Rumere. pemain untuk PSM Makassar, nomor punggung 90, Abeno Balde keluar, digantikan oleh nomor punggung 6, Ferdinand Sinaga. pengurus supporter. Di sini kami selalu ada, di sana pun kami.